Hai teman-teman, sekarang aku di rumah sakit. Rumah sakit. Iya, apotek. Arlin lagi kontrol ke dokter. Iya, bapak tuh. Batuknya sampai muntah-muntah. Jadi teman-teman, Arlin batuk karena terlalu banyak makan. Jadi Teman-teman, makan dulu ya sebelum makan es. bukan. Jangan terlalu banyak makan es krim. Satu-satu. Nanti batuk seperti Arlin. Oh begini, Jadi pesan dokter apa? nggak boleh makan terlalu banyak. Ke atas. Mama makan tiap hari makan berapa? Makan. Satu minggu sekali. Kau makan es berapa deh? Itu cuma Kau mau berapa minggu? berapa minggu? Satu minggu satu kali. Teman-teman juga ada koin nih, koin. Arlin Koin kan? taruh di mana ini koin? Jadi celengan tapi ada celengan di Ini adalah suasana di apotek tempat Arlin kontrol karena dia lagi teman-teman. Tahu nggak tuh ayam punya lah? ya Arlin. Duduk sini. Ini pasien ini atau Kasih begini kok pasiennya nggak bisa diam. Ya. Jadi teman-teman Arlin batuk karena terlalu banyak makan es krim. Jadi Cuma pesan hari buat Minggu. teman-teman kalau batuk salah. Kalau makan es krim tidak boleh terlalu banyak, cukup seminggu sekali. Adik. Teman-teman, aku punya bunyi. Teman-teman, walaupun batuk, walaupun agak sakit, Arlin punya lagu terbaru, yaitu bikin dulu ini. Seksi bu. Aku punya anjing kecil. Oke, silakan bernyanyi. Aku punya anjing kecil. Aku punya. Iya, aku punya anjing kecil. Dia selalu Bernama Heli. aku selalu mainnya. Ini yang betul. Dari pertama, Yes. ya, oke. Aku punya. Ya, aku punya anjing kecil. Bernama Heli. Sudah Ya, senang. lagi. Awas. Kamu pasiennya bisa diam. Udah. Teman-teman, Kan? Adek cek ke situ. Coba cek Ain punya obat sudah selesai atau belum? Belum. ayam dulu ini. Apa dek? Adek Ain. Adek. Berhenti dulu. Oke teman-teman, ini sudah selesai. Arlin masih menunggu obat. Ini masih menunggu obat. Jadi teman-teman, jangan lupa. Ini Hadap sini. ada obat. Tuh jawabannya. Jadi bye-bye dulu. Teman-teman, jangan lupa komen ya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe.